Amwangulu, tikulandireni mchigawo chachiwiri. Nimaona kuti temper inakweratu. Ayi. Eh? Yeah, sinakwere temper. Sikuvuta timene kuja kumene. Aya, komano ifeyo kumtundu kwathu ndife anthu achifumu. Ndinachokera mbanja achifumu, ndi ifeyo tikamayankhula. Ndinu mafumu? Eh, ndine nachoka muzi wa Senior Chief Mwaungulu kuchirumba. Ah, kuchirumba. Eh, moti afumu ali panopa ndi bambo anga ang'ono, koma Oh. ufumuwo unali wa abambo anga, chifukwa kuti bambo anga anamwalira, ndi anatenga ndang'ono awo. Oh. Ndife kubanja la chifumu timayankhula mmenemo, mmene timayankhulira. Moti inu mukhoza kukhalanso mfumu? Kwambiri ndithu. Koma mphupya zimene akakusankhani ufumu? Iye akandisankha. Akakukhulupirira? Kwambiri, andiso amandikonda kwambiri. Timakamba nkhani ya chitukuko apapa, kunena kuti munena kuti kukatenga chitukuko khaso zikufuna passion, zikufuna kulimba mtima muutero. Koma noni muona ngati kuti chifukwa pamakhala ma channel kale amene mmatsata kuti a tiye titere, tiye titere, tiye titere, kuti zikavuta palibe channel ina imene ingapezeke ina kuti zitika mwamtendere? Chifukwa ndiona ngati kuti mwina kunyamuka mutatenga ma block leaders, mutatenga anthu akwanu kumawodi kuja, nkukafika kukhanso kuchako kumakalalata, ndiona ngati kuti mwina sizingakhale zabwino. Muona Yeah, bwa? Ine sindimakalata. Simulalata? Ndikatenga amakalalata ndaine ake akuwodi, chifukwa kukhanso kuja, tikakaka kukhanso kuja, zomwe takambirana kumene kuja, zomwe anthu akufuna kuwodi, tikakatula kumene kuja, timabweranso kuzauza zija munatituma zija. Taauza, atiuza kuti atipasa msewu. Posachedwa apa tili mfumu council meeting, tinapanga ma resolution. Kunali tarmac amene amayenera kuti poyambirira ifeyo wathu akuchiwavi wochoka pa PIM kukwera paka manda achiwavi kalungiza target. Ife anawika number 1. Tinapanga ma resolution mu council, komano tinazakumva secretariat kuti ayi, committee ya parliament ya PAC yalesa kuti msewu umenewo musapangenso kuchiwavi, period ukhale msewu wa bypass wa kunkhokwe. Ndi ife zimatidabwisa kuti ife makhansala tili ndi mphamvu pa council level yopanga ma resolution, ndipo ifeyo ndife ma policy makers, ndife amene timapanga. Ene ake chitukuko. Ehe, ife amene timapanga malamulo pa council level. Tikapanga malamulo amapita chabe ku local government, ku ministry, kuti mwina kuti akaunike kuti kodi malamulowa apanga moyenera, ndi amabweranso zati apa konzani, apa konzani. Komano zachitukuko izizi ngati takambirana pa council level imakhala final. Palibenso office ina olo komiti ina imene ili mphamvu kulesa zitukuko olo kuyeresa chomwe resolution imene yakambirana pa council level. Ndi chifukwa yake kuti zinthu zambiri zikubwerera mbuyo. Ndiye muti muzimabwerera mbuyo? Zimabwerera mbuyo chifukwa kuti pa zina zikumakhala ngati mwina zikumazalowa mwina akandale pang'ono, nditere choncho eti. Ngati tapanga ma resolution pa council level, ndiye kuti ndi chimene anthu a Mzuzu afuna, chifukwa ife makhansala tikuyimira Mzuzu City. Palibe munthu MP amene ali mu komiti ya parliament wakusalima amene angaziwe chosowekera cha anthu aku Mzuzu. Ndiye pena pake tumakhala ngati tikaona kuti pena pake tikumbididwa, chifukwa yake pena pake mtima umakwera, sinanga kuyimira anthu. Oh, mtima umakwera. Nthawi zina, osati nthawi zonse. Pachitukuko makamaka. Umazakwera pang'ono. Chabwino, ndale zanu munaziyamba bwanji? Chifukwa mafunso otsatirawa akukhudza ndale tsopano. Munaziyamba bwanji ndale zanu? Ndale naziyamba ndili mwana wang'ono kwambiri, kuchiwavi komweko. Inalipo nthawi inake 2000, nthawi ija kunali Bingu wa Mutharika. Anazalesa kuti pasakhale zisankho za makhansala, anazazilesa, kunalibe makhansalas, ndi council imagwira ntchito popanda makhansalas, macouncils. Ndi anatenga anthu kuti ma development committee amene azitani, aziyendesa ngati aziyimira anthu. Ndi nthawi imeneyo anthu anazandisankha kuti ndikhale development chairman ndili mwana wang'ono. Kenaka nazalowa chipani cha MCP. Zikuzabwerano zisankho za 2014, ndinayimira ngati candidate councillorship yanga, ndinayimira candidate, unayimira pa uje pa tikiti ya MCP. And ndinawina ndi mavoti ambiri pa tikiti ya MCP. 2019, poti mundale ndi munthu ukakhala wa ndale ndi ulendo, ndi zina zavuta zina ndale, mu ulendo wa ndalemu, ndi ndinazayimira pa independent. Ukhansala wanga wachiwiri wa 2019 ndinawina pa independent, ndinayima pandekha. Chabwino, mwadumpha ma stage angapo amene ndikuwadziwa. Mudachoka MCP mkulu wa DPP? Iya, sinachoka MCP kulowa DPP. Iyayi, inu simudalowe DPP pakati pa nthawi nake? Iya. Oh, mudalowa, mudachoka UTM kupita ku DPP. Zitandivuta ku MCP. I think idali nkhani yokhudza ma primaries kapena? Iya. Komano munthu wandale umakhala ndi masomphenya, umakhala ndi Chifukwa munkadana ndi anthu aku region inuyo. Iwo ndi amene ankadana Iya, nane. munkadana nawo. Iya, iwo ankadana ndi Amalawi anaonera pa kanema komanso anamvera pa Times, pa radio kuti ndinu amene mudatenga chikwanje nkukakhapa zima branches za mitengo, kukatseka office ya MCP. Kuchifera chipani. Kuti sitikufunanso regional chairman. Kuchifera chipani, ndiye kuti panali zinthu zina zake zimene amene analipo osamaziyendesa bwino, ndiye ndinkafera chipani nthawi imeneyoyo. Komatu mpaka kukatseka office, mukumbukira nthawi imeneyi kukatseka ndithu office kuti simufuna regional chairman abwerenso ku office kuno, mukumbukira? Eh, ndikumbukira bwino. Ndi mukana ndinovuta. Aya, chilungamo, zinthu zimasongonekera, timafuna kuti zinthu ziongoke. Mmatero? Eh. Ndinu mmakoza ndi phokoso? Iya, sinali phokoso inu, anali ma demo amene aja. Eh? Eh, ma demo, munthu Wekha wekha ma demo? Eh, ine ndimapanga ma demo andekha. Chabwino, ndimwanena kuti ndikumbukira nthawi yake mudapita ku DPP. Ya, ku DPP kuja tita uje term yanga yachiwiri nditawina pa independent, nde paja ana ku court inazamula kuti zisankho zichitikeso. Ndi nthawi imene ndawina kale pa independent, tunde a DPP amazandipeza, ayi ayi, tithandize mwakuti ndili pa independent komanso ndilibe chipani. Ndiye ndalama zinandivuta. Nati awo kuti kadyeko ndalama uku. Eh? Eh. Munata? Ndikadye ndalama. Mukadya? Ndalama. Mudali ndalama? Eh, zinaliko. Chifukwa anthu ankadabwa kuti mwati Gabi wapita ku DPP. Ah, kumene tikumudziwira Gabi wapita ku DPP. Zidali ndalama? Yayi, unali ndalama. O, mudadya ndalama? Yayi, sinadye ndalama, koma unali ndalama. Mudapindula kwambiri? Yayi. Atada akugulani anthu Ayi, ndalama gulana, ndale sagulana. Misada. Komano kunali ndalama zimene anatiuza kuti ndalama izizi muziyenda nazo, muzipangira kampeni. O, ndiye munazidya? Yeah, timapangira kampeni nthawi imeneyoyo. Ndalama zake zinali za kampeni, osati ndalama zoti andigule ya. Oh, za kampeni. Tsono MCP, DPP, UTM, pano simubweranso ku MCP. Ndinu usakhazikika pandale? Iyayi, mwana wa mvuwu samakulira ziwe limodzi. Ulendo wa ndale ndi ulendo waukulu umene munthu umayenera kuti ziphunzira. Komano ngakhale ndayenda mosemu, mwini wake nafikapo kuti komano MCP ndiye chipani cha manthu. Ndilibe vuto ndi zipani zina zilizonse, zipani zina zilizonse zili munomo zonse mwina ndakhalapo, ndayendapo nawo, ndatumikirapo. Komano mwina vuto lenileni sinatani, sinalione. Komano kupangano chisankho kuti mmene nabwerera ku MCP apa ndikuti ndakula, ndakhazikika mundale, chifukwa chakuti MCP ndi chipani chimene iwe kansala utha kumakhalako ndi masomphenya kuti utha kumalota kuti mwina siku lina nthawi uzakhala president. Oh, mwati bwa? Chipani cha MCP, ine imene ndili kansala nditha kumalotabe kuti siku lina nthawi uzakhala president. Chifukwa chani? Chipani cha MCP ndi chipani cha family ya anthu, ndi chipani cha ziko chimene wina aliyense akhoza kukhala president. Oh, Mene MCP yakhala, imene yakuyambira chikhazikisireni cha MCP, anthu amene akumalamulira chipani icho kukhala pa president anthu osiyanasiyana, sichili kumabanja yayi. Ndiye ndi ineyo ndimalota nditazakhala president wa ziko, ndinaona kuti akoma ukukukuku ndikalimbikira ndithu, mwina kusogoloko Mulungu atha kuzandipasa udindo wa upresident. Upresident amapereka ni Mulungu. Muli masomphenya wa president? Kwambiri, ndimaziwa, koma mchama 2060 chakuti Osati mukuganiza maloto oti maloto achumba oti sizingatheke? Iya, ine chomwe ndimalota chimachitika. Inuyo? Kwambiri, kwambiri. Akulandirani bwanji ku chipani cha Congress mtabwerera? Andilandira bwino kwambiri, andi chomwe ndayamika ku MCP kuli democracy. Democracy ili ku MCP. Ndimene ndayendera kuzungulira nacho kachipani chija, komano ntabwera kuti ineyo nakazipereka kuti ngati mwana wosochera uja. Anaononga chuma cha makolo ake. Ndinamva kuti mnazichepetsanso kwambiri. Ndinozichepesa. Kukanena kuti a ineyo ndabwereranso. Ndinozichepesa kwambiri kuti a mwana osochera anaononga chuma cha makolo ake, kupita ukatayirira dziko lakunja, kukapanga zina ziti zonse, komano analingalira kuti munthune ndi kwathu, ndifukwa ake ndinapita kwathu ku MCP kuja. Sindinapita ukalo wa chipani, koma ndimapita ku nyumba ya tate yanga, chifukwa ndikomwe ndinayambira ndale. Ya, koma tu anthu tu sautero. Akuti chani? Mesati mudadya ka 5. 5 cha? Ka 500. Ku MCP? Eh. Aya ndithu, kulibe. Anthu tu amanena kuti a Gabi aja msaone chonchija anadya ka 500,000. Iya, isanatipase. Ku Kongeresi adapasa ka 500,000 kuti akalowe kuti. Iya, MCP mwina ngati amapasa kumene sinalandirepo ndalama iliyonse ku MCP. Ndinapita kuti ndakhwima nzeru, somo po ndafika apa ndifuna ndipange ndale zokhwima. Ndale zokhwima ndikapangire kuti? Kunyumba kwa atate anga ku MCP, chifukwa kuti MCP ndi chipani chimene chinamatha kupereka mpata munthu wina aliyense kuti ayimire pa udindo wina aliyense, osaona background ya munthu, osaona mtundu wa munthu, osaona kuti munthu uyu ndi otani, osaona kuti awa mene munena ndi ogulugusha. Anakhala ku MCP amati ndina ogulugusha, anakandilandira amene kuja mene mwanenera kuti anthu akuti ndinu achamba, akuti ndinu ovuta, angandilandirenso ku MCP akuti ndiovuta? Chipani chilipo chomwe malandira munthu ovuta? Oh, ndinu abwinobwino inu. Kwambiri, kwambiri. Anandiunika MCP aja tata, uyu ni mwana wabwinobwino. Zina zakunena zangonamizira, ndi mwana wabwinobwino, andi zambiri zimayankhulidwa zinzaboza. Tisanapite nkhani ina, nthawi ija muli ku DPP muja, kumene kuja makobidi amakupatsani, simudapeke chitukuko kwanuko? DPP napereka makobidi? Amese ndinu mwanena kuti ayi, kudali ndalama. Iya, ndalama za kampeni. O, ndalama za kampeni oni zimene mmadya? Iya, sinadye, zimene timapangira kampeni. O, ni mmasunga chithumba. Iya, amatipasa kuti tipangire kampeni. Kodi ndalonga panga opanda ndalama? Ufuna kuti president wapasa anthu ndi ndalama? Mufuna ma transport, anthu akwere transport, mufuna PA system, Mufuna mugule mafanta anthu, transport akamapita tapezere mayendedwe, ndi ndalama zimenezo. O, ndiye mmasunga ndinu? Iya, simasunga ndalama. O, phindu imene mudapita ku DPP munaliona? Phindu lomwe ndinapita ku DPP sindinalione. Ko mudakhalako? Iya, nakhala masiku 10 ku DPP. Eh? Ndinalowa DPP patasala masiku 10 kuti ukhale chisankho chija cha president. Munagwira ntchito masiku 10? Eh, komano ntchito yomwe anandipasayo anaye sisanagwirira. Oh. Chabwino, tikumbutsane kunena kuti iyi ndi program ya Tchutchutchu pano pa Times, ndipo lero lino tikucheza ndi Councillor Gabriel Mwangulu, ambiri amangoti Gabito, ndipo iwowa ndi kansala ku Chibavi West. Tikucheza nawo fochonena kuti akhala ndithu akumveka kwambiri pakatipa kuti aye apalamula, kukhoti atengera kukhoti, amatukwana anthu, amapanga zambirimbiri, zakhala ndithu zikumveka. Ndiyeno timati ticheze nawo kuti timve chenicheni cha iwowa kuti kodi ndi ndani. Ndi nchikhulupiriro kucheza kwathu makhansala ena mukuphunzirapo, komanso ngati dziko mwina tikuphunzirapo, komanso mwina ngati anthu amene amakhala ku Mzuzu mwina make akudziwa kuti Gabi weniweni ndi utiyo. Mukhalebe pompo chifukwa tikunka mupitiriza kucheza ndi a Mwangulu. Tsopano a Mwangulu, tikambiso nkhani ya kukhanso. Munena kuti kukhanso kuchako nkumene kuli ofesi yanu, kumene mugwira ntchito kumene kuchako, nkumene mukatenga zitukuko kumene kuchako. Mugwire bwanji ntchito ndi khanso? Ah, ine ofesi yanga ili kuoni kuja ndimangopita wakangopereka. Eh, ndakambada kukhanso kuti kumene kuchende makagogoda zitukuko. Ehe. Kuja kodi Koma makakutenga zinthu? Ofesi inene ili kuoni. Oh. Ehe, kuja timatha mwina kupita kamwezi pamodzi. Sinanga zinthu zona athu tikakumana ma development committee, neighborhood committee, akakhala pasi kuona kuti kodi chomwe tikusokera ndi chani, ndi akandipasa ine ndimakasiya kuja. Ndikakasiya kuja basi, ndekuti ine ndapanga submit zomwe antuma anthu, ndimabwerera kodi kagwirano ntchito kodi fika kodi ndi kumene kuli ntchito yambiri. Chomwe chimavuta, makhansala ambiri akatenga udindo amathamangira umakakhala pa council, kumene kuja kulibe ntchito yambiri ya ife. Inde, ndi ku office kumene timapita, komano ntchito yambiri, office yayikulu ili kuwadi, chifukwa akamanena kuti kansala azikhala mu dera lake lomwelo. Ifeyo tasiyana ndi ma MP. Ma MP akakhala kuti mwina kuti asankhidwa, amatha kuchoka mu dera ndikukakhala ku Lilongwe, ndikukakhala kuti, komano kansala malamulo amanena kuti azikhala mkatikati mwa wodi yake. Mavuto onse akabwera azimpeza kansala, chifukwa kansala umagwira ntchito kwambiri kuposa MP, ndi ofesi ya kansala ili kodi. Ndi funso linalona kuti extension inena kuti mugwira bwino ntchito bwanji ndi khonsolo? O, ndi council ife ngati political arm, anzathu a secretariat, ine panopa chomwe ndinganene zoti panopa mgwirizano ulipo, tigwirako ntchito bwino ndi administration imene ili pano. Of course, ulendo wanga wa ukhansala pa council paja, ulendo uno ndomwe tiona ngati kuti mwinati tikumatha kuwuzana chochita, kugwirizana chochita. Tikapita ukapempha chinthu, sizimatengeranso kuti mwina tipitenso akhansala akagulugusha, akapange nyumwisayi. Amangopereka zinthu zija. Pacha mwati nyumwisa. Eh, andi nyumwisa. Eh, tikugwira ntchito bwino. Eh, tisana pano pa. Funso limene ndafunsa dala chifukwa chonena kuti anthu akumanena kuti inuyo ndi amene mudachita plot yonena kuti mpakana mugwetse ameya akale. Ineyo? Inuyo ndi amene mudachita plot imeneyo. Iyayi, munthu Kuchita ndithu plot kuti mwagwetsa ameya akale a Nyasulu. Ya, munthu umagwa wekha. Udindo ovoteredwa amakwekapo ndi anthu, amagwesanso ndi anthu. Munthu mmodzi sangachose munthu. Koma ina kuti ndi amene mudapanga plan ndithu kumaka kupanga manoeuvre kuti mwagwetse. Iya, plan anapanga plan ndi amene anawina umeyawo. Ine ndapangire plan anthu akawina umeya? Nnakhala napanga plan, nakapanga plan kuti ndiwine ndine basi, ndikampangire munthu plan? Anapanga plan iwo ndaine akanawina umeya ndo deputy ndomwe anapanga plan, eh. Mmadana nawo kwambiri ameya akale? Hayi, anali kholo, anali bambo anga amene. Nanga nchifukwa chani mudapanga zonena kuti mpakana munthu kugwa? Iya, utsogoleri tu amapereka ni Mulungu, imakhala nthawi, eh? Amati wina akavinapo na winanso abwera avinepo. Makhansala, ife makhansala tinaona kuti temwe mwina apasa Nyasulu agwirapo, mwina sitinakhutisidwe. Tinafuna kuti bwanji tiyese wina, tione kuti cholinga chathu timafuna kuti tiyike mtsogoleri amene aziona welfare so ya makhansala anzake, komanso munthu amene ali ndi vision yomwe atha kukweza mzinda wa Mzuzu. Meya ni munthu wamkulu kwambiri. Ine napitapo ku China, mameya amene Oh, munapita ku China? Eh, Ndi napita ku ameya China. akale aja? Ameya akale. Anakutenga tipiteni ku China? Ananditenga kupita ku China. Osavoteranso? Iya, yaja term yawo anamaliza term yawo. Chabwino. Eh. Mmene tinakaphunzira mameya amene amachitira anzathu ku China, napitanso ku South Africa, napitanso ku Botswana, ndi anthu oti olemekezeka amene amakhala ndi mphamvu zoyendesa city. Olo muone kwina, olo nthawi imene, olo mumve imene ikuchitikira nkhondo ku Ukraine, tikumamva ati meya walamula chakuti chakuti. Komano mameya m'Malawi ntchito yawo amautenga ukhansala osati umeya. Amayiwala kuti iwowo ndi mfumu ya mzinda imene itha kuyendesa zinthu, ndi amazaziderera kuzipasa ukhansala. Umeya uli ndi mphamvu zoti utha kukapempha zitukuko maiko ena, kubwera nazo pa khanso, khanso ndikusintha. Komano chifukwa kuti anthu ena amakhala tulo, chifukwa yake akhala kuti term yawo agwira, amaliza, sapasipaso voti. Komano akhala kuti anagwira ntchito yabwinobwino, makhansala anene apasa. Umeya mukuzikwanisa? Ine? Hmm? Eh, ayi. Simungakwanitse? Eh. Muona chifukwa Eh, kwa panopa. Kugulugusha? Eh. Kugulugusha. Ah, umeya sindingakwanise, simayitanidwe anga ineyo. Mulungu anandipasa ntchito kuti ndigwire ku Chiwavi, ndikomwe Mulungu anandiwuza kuti ndikagwire ntchito ku Chiwavi. Sindingagwire ntchito imene ndilibe nayo vision, ndilibe nayo masomphenya, ndekuti ndikusocheresani. Ntchito, ukamaona ntchito uziziwa kuti kodi umeya ntchito yake ndi chani, kodi ukwanisa, osangoti ungopitira udindo fuka kuti wangofuna udindo uvale tcheni, yayi. Oho. Eh, ntchito yange. Munadyapo zingati Sacha. pamene mmasankha ameya? Eh? Pamene mmasankha ameya. Kudya chani? Ayi. Aya. Ayi. Desire. Iya, kunja akuti zoma anthu akumanena ndithu. Yeah, sinanga. Chifukwa akuti ameya apanowa, inu ndi amene mdali pa center pake upawo kunena kuti he, kuti titakate bwanja papa. Desire. Munadyapo zingati? Meya wa panopayu, Desire Nyirenda, His Worship Desire Nyirenda, ni munthu amene ali ndi mtima wa usogoleri, anabadwa msogoleri amene atha kutikwanisa. Zimene muyankhula ndinu kapena zimene mudalandira? Ndine ndikuyankhula. Oh, chabwino. Gabriel Mwangu. Chabwino. Eh, anabadwa ndi mtima wa usogoleri and mene amagwirira ntchito yake sapondereza munthu, komanso mmene amagwirira ntchito ndi deputy yake, ndi a deputy mayor, amagwira ntchito kuti ndi anthu awiri, zimene sizimachitika, eh? Amamtenga deputy wake, andiso akakhala kuti mwina kuti pali zinthu zochitika zokhuza development ya Mzuzu, ndi amene amakhala pasogolo kutitenga makhansala. Tifotokozere mena kuti mudadyapo zingati? Iya, sinadye chiti. Paume fa kuti ukuku mudadyako, ukuso mudadyaso. Ayi. Dzinalo ndimatchuka kwambiri, dzinalo likutchuka kwambiri, akuti Gabi uja anapita uku anakazomolako, kenaka anapita ukuso kukazomolakonso. Ayi. Zidali zingati? Ndi maboza amenewo. Ayi, koma talent. Ah, ni maboza, ni maboza. Simudazomoleko? Ayi, maboza. Tinasankha msogolo amene anthu tinafuna, amene tinaona kuti andi vision imene itha kutukula Mzuzu City. And wayambapo kale pano. Mulero? Wayambapo, zinthu zikusintha ndithu. Panopo anthu ayembekezere chani kuchokera kwa Gabriel Mwangulu, khansala Chiwavi West Ward? Anthu aku Chiwavi West komanso aMzuzu, muyembekezere kuti khansala wanu adakakutumikirani beni zitukuko. Zoyankhula zimene zinalipo, anthu amayankhula, komanso ndine munthu amene nthawi zina ndi mulomo umene pamadusa mchere, ndimalakwisa. Osatengera mphulupulu zanga, koma muyang'ane zitukuko zimene ndikubwereserani. Zikomo. Mubwesa chitukuko? Eh, kwambiri. Mwachita chani kuchiwavi? Polisi, tamanga polisi imene inaphwanyidwa ndi Iya, ehede, imene mudaphwanya. Imene inaphwanyidwa. Imene mudaphwanya polisi ija, polisi ija. Kuchiwavi West. Polisi ya kuchiwavi. Kuchiwavi West. 2016 tinali ma floods kumene kujaku, ndi ku prone area, ndi kumalo kuti anthu anamanga mdambo. City council maplot imene imapereka plot munthu mmodzi kuti agule 2 million. Mtown muli anthu ena akosauka kwambiri amene sangakwanise kugula plot ya 2 million, anthu amene amapeza movutikira, anthu amene wokoma amafuna atakhala ndi nyumba yawo. Akapeza 50,000, 30,000, amakagula plot m'madambo mmene mmakhala madzi. Iwo amakagula malo mmene momo ndikumanga nyumba zawo. Ndi mupanga promote mene? Iya, sindupanga promote. Chabwino. Pamalamulo zimalesedwa. Komano council yapangapo chani? Ife ya council tapangapo chani? Kuti musamati council yapangapo chani. Ifeyo council tapangapo chani? Muzikuti ineyo ndachitapo chani? Ine ndachitapo. Chifukwa council ndiye inuyo. Ineyo amene apanga malamulo ngoti ndinu. Ineyo talephera kuti tipeze malo ochipa amene osauka, munthu amene amagulisa tomato atha kugula. Nchifukwa yake anthu akugula nyumba m'madambo, akugula malo m'madambo. Komano ine nditachiona kuti anthu agula nyumba m'madambo molesedwa, tinasegula drain imene tinamanga, imene madzi akachokolo, madzi azaze mwa mtundu mwaji amadusa. And pano pachoka 2016 sikuchitikanso ma floods, olo mvula igwe ya mtundu wanji, chifukwa kuti tinapanga initiative kupanga ka project kuti ka program kuti tizitha kukonza ma drainage system tokha, moziyimira patokha. Sichitukuko chimenechi? Mwachita chimenechi basi? Iya, ndi zambiri kuti ndiyambe kufotokoza papa, ndiye kuti program ithera zo. Iya, mulipo chonena napo? Iya, zambiri na zambiri. Gabito alipo chonena. Iya, mutiyendere kuchiwavi, chifukwa cha nango ndivoteraso. Gabito ngochoka kufukanso kokha. Ukuku kuli mavuto kapena? Mupita kuchiwavi. Munena zona? Mupita kuchiwavi. Ni mavuto anji amene makhansala mumakumana nawo amene muona kuti eko mavuto awawo iya akutisokoneza kwambiri? Mavuto amene tikumana nawo ndoti nthawi zambiri tikapanga ma resolution ku council, full council, kuti zinthu zija zibwere pa ground zimatenga nthawi yayitali kwambiri. Komanso mavuto ena amene timakumana nawo ndoti anthu mu Mzuzu saphunzisidwa. Muone zinyalala amene zikutayidwira mchiwanja mu town, council sitengapo mpata kuti mwinati aphunzitse anthu aja kuti town ndi yathu, ukhondo ndi wathu, tikataya paliponse tinatayire city, tazitayira ife tokha. Ndiye tikusowekera kuti mwina kuti anthu civic educate anthu, tiaphunzitse kuti kodi ukhondo ndi chani. Kwanu komwe mumapanga inu? Ineyo ndi project imene tikumapanga njero ya plastic. Njero ya plastic imene timayipanga kuchoka mu zinyalala. Timatola zinyalala za plastic, mapepala, mabotolo, zonse zili modi mwanga, ndikuphika njero ya plastic, achinyamata ndikumagulisa. Mupite kuchiwavu simukapeza umve. Mutero? Kwambiri. Chifukwa chakuti nangasinkhani yokhudza uve ija ncha, ndifuna kuti inu ndine tichite limodzi. Tichite limodzi. Tizawuza anthu kuti apa sipokotaya zinthu, zinthu ziteni zinyalala teni zizisunga apa, tizikazitaya kuti kuyenera kukataya. Sichoncho? Andikuthekeranso kwa kansala mboti kuti ukapeze galimoto akakupase kusite kutenge zinyalala pamavuta. Ndifake tinabwera ifeyo ndi program yoti zinyalala zija tizitole zonse, tiziphike, tipange njerwa. Ndekuti tapha mbalame ziwiri ndi mwala umodzi. Ndekuti ukhondo uli pamwamba. Kodi kwanga ndalama zimene zakagulisa, achinyamata sapanga chani zolowera, sapanga uhule, samwa mowa mwachidakwa, sasuta chamba chimene mmanamizira chija, akhala ndichochita. Usakuna anthu amatende anthu. Ayi. Nthawi yachita ntchito. Zikomo. Mwayankhula kale mawu manomaliza aja, munati zikomo kwambiri kumapeto, koma nomwina tikhoza kungotsimikiza kunena kuti mwasintha, mwabona. Ndine bona, ndine mbusa munthu. Ye, panopo mwabona, eh? Iya, nabona kalekale. Ya, kutengera ndi mphufya zimene mnazo kale kale, panopo mwabona. Iya. Eh? Nalibe mphufya ine. Mutero? Ayi, ndi munthu wabwinobwino. Tathokoza kwambiri. Mlendo wanga mpulogalamu ya Chochocho anali Kansala Gabriel Mwangumu, ambiri amangoti Gabito, ndipo timacheza pa nkhani yokhudza moyo wawo, ndale, komanso mwina nkhani zachitukuko. Iwowo atu tikuwadziwa kwambiri chifukwa chakuti akhanthu akuveka makamaka pa nkhani zosiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu. Nkutheka kuti tsiku lina titokhala kuti tili kwanuko kukamba nkhani zina. Ine ndi Samu Kalimira, ndipo amene amachama programu ndi Bernard Mhone. Mwakoma nonse.